Otro servicio más, aquí estamos en Puebla, en Ciudad Libres, delicioso. La vitrina Torrey estaba súper empañada. Aquí están los cristales ya limpiecitos. Estamos haciendo el changuis. Aquí está el otro cristal ya limpio, listo. Listo para ensamblar. Saben, amigos, servicio a Hidalgo, Puebla, Cuernavaca, así que hasta Chilpancingo. La última la hicimos en Chilpancingo, Guerrero. Servicio de calidad. Servitec, otro servicio más de Servitec. Teléfono de Alberto 55 23 66 20 94. Estamos a sus órdenes. Hay más videos en este canal donde pueden ustedes checar. Ahorita les vamos a mandar otro video más de cómo quedó esta vitrina Torrey de vidrio curvo TEM 200. Llámenos, nosotros vamos.